Insung chate ho hi chapang aneo te hi ta tu ba. Chapang kai thu lou la hi ba tu. Pathen a kum theng ngai hi ba. In theng ko ho. Theng te ko ho hi te anga. Pathen henga vang khat thu ba. Tuting le ahin ko i hin ka sia. Pathen ching ching ngai ko. Ivet a hile, leiset boina tampi um jongle, abang khat khat hi pi pau, Pathen hin masang thangvahna piu te. Lou le pa ten, Pathen houin cheng mai tambul ahi tu chun. Pathen le houbung mipi te angin, nanu napa te ve. Ilhen nei ko nei kahse uva, thil thua se le ting le, va kang dinga. Pathen anga, houbung te anga, kithepna te nei un. Kithepna eipe hin savai pau Pathen chu masang, thangvahna piu te. Chate mi 19. Houbung committee phatsahna dungjuiya sacrament class le counseling class pi ding te ni lamin. Chuban jong Pakai Jesu Christa tahsan a, athina a, athokitna, thokitna, akivuina, kivui tha ding. Athina thia, akivuina, kivui a, athokitna, thokit dingin. Pastor thu angin, amahon, baptize tangin, kithepna nei bangin, tuni nisim tarik 12 pha ahi. Houbung mite le Pathen ate anga hi, Pathen anga hi, lemlut takin ti kol ti kai. 16 bang tuna 17 hi ka sim u te. Ijeh inem itile Christa tahsan jal a Pathen chate nahi u tai. Ajeh chu Christa sung kila baptize chang ta nangho Christa a kibun te. Pathen thu loupi tah isimna a konin Pathen Jesu Christa a baptize chang ho chu, Nunga Pingdei Angsan. Jesu Christa tahsan a pitin nahi po ang nga. Mang ding le Pakai Theng Sacrament in theng a tang thei ta dinga. Keima Vale Kamchang san hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina ka lemlut doh ana ka phondoh ahitai. Pa Pathen in nei ko an lang umpi tai. Ka vei hen na. Nang nunga vai ka vei hen na, Jesu Christa tahsan a, ilhin nui ko ang ding le, Pakai Theng Sacrament tina, pang thei ta dingin, keima Upa Lenkham hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, ka lemlut doh ana, ka phondoh ahitai. Pathen in, nahin ko pu hen lang, umpi tai. Amen. Akhangdung Pathen, lungsetna le ngailutna katohna dimset Pakai nang hina ahi. Tulha phat a mipi le nangma hung themna phung a um ta in, na min theng loupi kathangvah un lang, Pathen kahin sei e.